Lo bann promié jenn de Villèle la fé lo moring. La donn zot promié spéktak lo 20 désanm 1994. Donk sa i fé ke sèt ané, bin, nou fèt sé 20 an la. Tout sak mi lé zordi, mi pans ke, ba, lo moring na in gran par dedan, an fèt. Bann gramoun la kozé, la, moin la parti rodé, la di anou, sété lo sèl aktivité ke navé isi. Moring, fo sa étidié, fo sa rodé poukosa lété fé, poukoi té fé sa avan, dan kèl but. Kan nou sava dan lé zékol, nou mont, bin, aprann banna sé koi lo moring, bin, ousa i sort, bin, listoir. Sak ou di banna, banna i pran pou zot é i toush azot in bout, parske, bin, lékol la poin profésèr ki aprann azot sa vréman.